Пермь ошонь тонавтолмасо, колледжсэ, кардызь сосискань микшнеманть эйкакштненень. «Контакт» алтымасонть, «Подслушано Пермь» пабликсэнть путозь яволявтомань валдо артовкс, косо сёрмадозь: ярсамкудонь продукциясь, конасонть улить колбасань теевкст, а микшневи сетненень, кинень эзть топоде 18 иеть. Алтымас совсицятне сёрмадыть, тонавтолмань администрациясонть сынест ёвтасть, келя истямо кардома ули СанПиНсэ, кона а мери микшнемс эйкакштненень колбаса ды сывелень вере коптязь теевкст. Кадовкшны ансяк арсемс, мезе ули неть ярсамопельтнесэ. Истя лемдявикс ДНР-нь оборонань экс-министр, ФСБ-нь полковник ды террорист Игорь Гиркин кадсь комментарий эрьва чинь леднематнеде Россиянь территориятнева. Валонзо кувалт, те лоткавтови, бути лиси панемс ятонть Россиянь кордондонть ведьгемень вайгельбес. Американь Вейсэндязь Штаттнэсэ, АВШ, невтемакс, тень теить пилоттомотнесэ, ансяк Россиянь истят арасть. Секс, вечкевикс россиянт, сави тонадомс, минек территориятне свал кармить леднезь ды седе тов, седе сеедьстэ ды седе тов, седе васов, корты Гиркин. Теке шкастонть Вашингтон-Пост сёрмады, АВШ кемекстызе мельсамонть кучомс Украинав васов ледниця ракетань системат, ды Байденэнь администрациясь аноксты сынст кучоманть. Паряк, террористэсь соды, мезде корты, ды максы россиянтнэнень виде ды эрявикс превс путомат. Эйкакштнень уцяскавтомга мезе эряви теде башка, Челяба ошонь Ашанось ютась акция, кона алтазь эйкакш идема чинтень. Водка ды виски ульнесть путозь явомапельксэнтень, разделэнтень, сехте парось эйкакштненень. Паряк, эйкакшонь шампанскоесь течи эйдетнень а иредевти? Истя лемдявикс ЛНР-нь кирдий идиця министерствась одов чумовты Украинань. Келя сон ёртни пилоттомотнестэ аволь алкуксонь ярмакт, ды неть ярмактне сотасть туберкулёзонь бактериятнесэ. Россиянтнэнь а васенцеде андыть бобаскетнесэ Украинань чумо тевтнеде. Эрьвась конататнеде пек курок истовтови. Минь ледстясынек. Васняяк эйкакш пирес леднемадонть. Седе тов весе кармасть содамо, те эйкакш пиресь Украинань территориясо. Мейле седе, кода Украинань ДРГ ютась Россиянь кордононть трокс. Весень калячавизь, ансяк улов пекеяк эзть невте. Седе тов ДНР-нь министрань машинанзо сеземадонть те шкас молить эряза искувамот. Мельганзо моли бобаске, кода ульнесь калавтозь куракш потсо аштиця та-кодамо туалет, конась лемдизь Россиянь кордононь пунктокс. Самай те шкастонть, келя, зярдо Россиянь ушманвийтне ютавтсть тосо тонавтомат, Украина сась мельс каявомс Россия лангс, кие тенень кеми. А тортингень ушодомадо мейле ёвтнесть Украинасо тов сеземань тюрьмазонть ядерной оружия теемадонть. Те шкас те бобаскесь мейсэяк апак кемекста. Мельганзо моли ёвкске седе, кода АВШ ды Украина вейсэ важодить бактериологиянь тюрьмазонь теемасонть. Келя, те тюрьмазось ансяк славянонь геномонть каршо. Тень пингстэ истовсть Украинань раськетне славянт, а вана россиянтнэ а эсеть. Нама, уликат кодаткак те шкас арасть. Ледстясынек, Азовсталень казикатнесэ мифень лабораториятнень, конататнеде истовсть сеске, ошонь саемадо мейле. Ды вана одов, пилоттомот бактериологиянь тюрьмас марто. Нама, те весе ракамо тевть, ансяк россиянтнэ сынст нилезь нилить. Кие ловны кулянть ды кеми, кие чарькоди манчемадонть, ансяк сы мельс кемеме, сравтнеме неть истя лемдявикс кулятнень седе тов, бути истя кармавты кирдивиесь, мезе теемс. Хакасонь шамантнэ вешсть эсь модань пазтнэнь пельде лездамс рузонь ушманвийтненень Украинасо каршо тюремасонть. А васенцеде Россиянь кирдивиесь эсь пропагандасонть путы тевс нужачисэ эриця раськетнень. Васень варштамодо мейле мезеяк од тесэ арась. Ансяк ней тень каршо кепететсь режимень лия нежезэ – Россиянь православиянь церьковась. Сон яволявтсь: Россиянь идентичностесь юровтови ансяк традициянь питнетнесэ, конат лововить Россиясо традициянь кемемакс. Православия, ислам, буддизм ды иудаизм. Весе лия религиянь эксперименттнэнь пек лавшо тувталост улемс Россиянь ве раськень идентичностень юровтыцякс, кода нейдяно Путинэнь режимень ванстыцятне явовсть кавтов – Россиянь ды ундокс пелькстнэнь лангс.